Assalamualaikum. My name is Latifa Hirate. ฉันมาถึงจากปีที่ 3 Good morning teacher and my friend. Today I am going to present you how to make tuna sandwich. Let's see the main ingredient. Yes. 1. Bread. 2. Tomato. Yes. 3. Onion. Onion. 4. And lettuce. Yeah, lettuce. 5. Mayonnaise. And chili sauce. How to make it first? Yeah. Put spread on the plate. Yes. Can you move this side? Okay. Next, put some lettuce on the bread Yes. and put tomato slice on the bread. Put onion slice on the bread. It's too big. Change to slide. Okay. And next, spread mayonnaise. Spread some mayonnaise. Let me help you. Nice. Where's tuna? And Tuna. tuna. And put a chili sauce. Spread chili sauce. Finally, put spread on the top and cut into 2 pieces. Finally, inside with sandwich. Yay! เก่งมาก Thank you, Pa. การพูดสำคัญมาก เราจะต้องพูดตามจอที่ครูให้ไหมลูกไม่ แต่เราเข้าใจกริยาหลักในการทำอย่างไรก็ step in order ใช่ไหมทำตามลำดับขั้น เราสามารถที่ switch order ได้ในขณะที่พูดอะไรอันนั้นเหมือนลาติฟ้าเมื่อกี้เขา miss order ใช่ไหมเขาแบบว่าสลับตำแหน่งกันได้ไหมลูกได้สุดท้ายก็เป็นอะไรเหมือนกัน tuna sandwich เหมือนกัน แต่ถ้าเราบอกว่าจะใส่อะไรเอาขนมปังมาปิดก่อนแล้วก็ใส่ซอสด้านบนแบบนั้นได้ไหมไม่ได้ แต่ส่วนองค์ประกอบก่อนที่เราจะปิดนั้นใส่อะไรก่อนหลังได้หมดเลยเราสามารถที่จะ switch order ได้นะฮะโอเคนะเก่งมาก Thank you you can make it at home At นักเรียนสามารถทำได้ home ที่บ้าน